Мон Федя, всё, здравствуйте. Мырдэм ведь берпал кыл пыртӥ. Стендапе, а отын, татын ма зуле, о. Ну, кули понна али месть луоз. В общем, Выль ар бӧрсьы сайкасько но, 10 февраля. Ё-моё, пӧймӧ, вроде стендап дасяно. Ну, мар карод, книга кутӥ, лыдӟиськыны выдӥ. И, короче, сыӵе строчкаос лыдӟисько. Ребро — единственная кость в организме, в которой нету мозга. Ну, улонысь ӝыны вопросъёс сразу палдӥзы. Кышномурт кытысь подэмын? Урлысь. Всё понятно, всё по делу. В общем, все проблемы, ну, уг шукы мон тӥ визьтэмесь шуса да, мар да, просто куд-ог выросъёсты, ужъёсты, ну, валаны сое уг луы, в общем. Ну, тани дунне бырон вуиз ке, по-любому тӥ поннады вуоз. Кӧня войнаос тӥ поннады кутскемын. Тани тодэ ваём: Елена Троянская, Клеопатра, Гитлер. Ну, малы Елена Троянская, сейчас валэкто, шучу, Гитлер. Ну ведь вот натуральная баба. Мар, кесяське, дыльды пазяське, номырзэ но валаны уг луы, ну, истеричка. А малы? Потому что солэн ПМС. Идёт пожизненно. Ладно, тазэ ортчим. Интернетын али флешмоб потэмын нылъёслэн. Ну, ма, гон будэто. Та кунлазы, пыдазы, ну, везде. А малы со кулэ, со валэктыны сое просто, ну, уг быгато и всё. Ну, мон сое герӟай маин но. Сибирьын, Австралиын пожаръёс вал. Нюлэс быриз, писпуос ӧвӧлы, соос ма, рассада будэто, ну, сюлмасько. Тодмо нылаш быземзэ мадиське. Ну, ӟуч пилы бызем но, туж пе интересно улком. Йыры пе кур луэ ке, удмурт сямен пе мон сое тышкаськисько, со монэ пе уг вала. Ма, тышкаськон кылъёс но вроде удмуртэн ӧвӧл, ма бен пе шуиськод но. Пе, ури-бери, вот пе бесит ке монэ со, мон сое сатана, козёл пе шуисько но. Соиз уг но вала пе, ма пе, если сое ке уг вала, значит пе, всё, шедьтӥды тӥ ог-огдэсты. Эше мадe интернетын нылэн пе, тодматски. Кин луэ пе, ну и до того пе шуж. Быдэс сеанс пе пришлось кино учкыны. Мон кӧня вералляй, али но верасько, ну ӧвӧлы дунне вылын шуж нылъёс. Озьы ведь? Вань умой или урод освещение. Тани кутом пример. Ну вот, нылъёс, тӥ, упаси Боже, конечно, берткоды пеймыт, пеймыт ӝыт, пыркоды пеймыт, ну, интые кытчы ке, и мышкады «стоять» кылӥське. Сразу тодэ вайкоды маньяк сярысь вераськонъёс да мар да, кин ке тӥледыз берыктэ, учкиськоды но, вот со тёпак со маньяк. Шорады учке но, пу, карса кошке. Ну, тӥ ма кароды, шума потоды, обидитьскоды, а то вылэ. А вот ещё, о, малы но оскиськоды, соиз вообще непонятно. Вегинъёс доры отвороты, привороты ветлӥськоды, кӧня отчы коньдон быре. Ну вот, шузиос гинэ солы оско. Мон куать пол ветлӥ, ог пол но ӧз на юртты, соиз точно верасько мон тӥледлы. Попрошайнической сямды вань. Одӥгезлы, ныллы шуисько: «Ну, туннэ тон шикарно выглядишь». Соиз: «Издеваешься, мар-а? Туннэ мон не накрашенной». Ну вот, комплиментъёс куре аслыз. Ма со мыным шуэ, не накрашенной, син улын мешокъёс, быдэс уйзэ ӧй кӧлы, компьютер улын, дорын ужаса улӥ. Мыным, кудзэ тодко, одӥг гинэ комплимент вералляз: «Кыӵе тынад чебер берпалыд». Вот ойдо оттемы, вот соку мон валай, малы берпал вертикально люкемын, а не горизонтально. Потому что мынам со али тазьы луысал ини. Ну, соиз не суть. По женской логике, ма мон солы кулэ вал вераны: ну, тынад чебер берпалыд. Ма тон издеваськиськод-а, мар-а? Со вечно кыӵе ке но придавленной. Шундэз уг адӟылы. Быдэс уй ужаса улӥз, со, я, ма. кыӵе ке но ещё. Кыӵе ке но вань на анай луон сямзы потэ. Ну, синдром бабушки, си-си-сю, ми-ми-ми. Ваньзэ жаляса уло, вот. Кафеын, кафе, кытын но, «Десятка», ма, татын. Огпол ветлӥ, отчы нылэн тодматско шуыса, ну, пуке столик азьын, дораз мынӥсько, кемесь, айда тодматском. Мон тодмотэмъёсын уг тодматскиськы. Ну, мон, шуисько, тодмоосын тодматски. В общем, интересной ныл, вераським ми соин. Кызьы ке озьы тодматским. Ӝог сьӧрын пукком, вераськиськом. Мачк улонэд сярысь, шуо, ма мон мачк. Анай-атай, кык братъёсы вал, вот татын монэн, пиос. Кытчы ке гожтэ. Кык братъёсы вал, шуисько, синъёс, син вулэсько, ымныр пытсамын, ну, и зар-зар бӧрдко. Со, конечно, жалян тонэ кутске. Ӵукна. Юа мынэсьтым, ну всё. Дело-то умой кошкиз. Ну, вроде солы юан но урод ини, ну всё, тодэм-то потэ, ну, ма луиз, ма луиз бен. Ма луиз. Кинэн, ма луиз, ма луиз, юасько. Ну, кык братэд вал, со ма луиз. Ну, ма луиз. Куинетӥез вордскиз, ма луиз. Ну, озьы ке но, этот, нылъёсын туж секыт мыным тодматскыны. Виноват, наверно, со детской психологической травма. Тодӥськоды-а, вал сыӵе шудон «Любовь с первого взгляда». Ненавижу. Вот, пичи дыръязы младший классъёсын сое ортчытъяло вал. Ми сизьым пиос, отын 15 нылъёс, ваньмы шудком. Мон тома пичи, зэк, очки резинкаен, ну, мамалы сяна кин луо, мон кулэ на эшшо красавчик. Первой шудоназ уг быръё, второяз уг быръё, ну, дыши, в общем. Огполаз самой чебер ныл монэ выбрать кариз. Шудон бӧрсьы со дорам лыктэ и шуэ: «Алексейлы, пе, записка передать тода. Старший братэлы. Передать то вообще». Всё, мынам бӧрысь ваньды мусоесь, чебересь.